Letsatsi La Bo-Mme lena ke a tseba hore ka tsatsi lena ho na le mme ya seng a fumane melaetsa, e mong o sa fumane mohala, e mong yena o sa fumane le dimpho. Ke thabo ena ya haesale ka hare ho lelapa. Ke a dumela mme ebile ke a kgolwa hore ha ona ntho e monate bophelong jwalo ka ho ba mme. Jwalo ka ho ba mme, ho ba mme ho monate hle, ho ba mme ho monate. Mme wa ka mamela mona mme, ha ona le ngwana a utlwisitseng bohloko, o tlo mo tshwarele, o tlo mo tshwarele. Ha ona le ngwana ha wa utlwisang bohloko, a o tlampelo ena ya hao, wa tabolang pelo ya hao, o tlo mo tshwarele. Ba teng bana ba jwalo, ba teng bana ba jwalo. O bo ipotse hore na ebe ngwana ona ke ngwana wa mmala a kana, o tlo sa tsebe, o iphumana o le ka hare ho dihele empa o le lefatsheng ka baka la ngwana. Askisi mme wa ka, askisi mme wa ka. Ha ke batle ho bua ka ditaba tsena ka jeno. Ka jeno seo ke batlang ho bua ka sona ke hore motho wa bohlokwa o lehakwe, o kgauta, o taimane, o motho wa bohlokwa. Nako nngwe hwa etsala haholo la o na le ngwanana a o phoqe ngwanana o fumane a sa le mmeleng ka nako ena, o bo utlwa bohloko hore bana ke tla ba tima dijo mmoho le ngwana hae, nkeke ka ba fa dijo tsaka, nkeke ka ngwaneso ntho tsena di a etsahala mme wa ka. Bana jo mme wa ka, bana ba o phoqa hore ha hona professor ya ngwana, ha hona professor ya ngwana. Ke mohau wa Modimo o tla o hudisetsa ngwanona, o ntso mo hudisa ka kgalemo letsatsi le letsatsi, hobane ntlo enngwe le enngwe lekeisheneng le feng kapa le feng, ntlo enngwe le enngwe le polasing e feng kapa e feng, le dibakeng di feng kapa di feng tsa baipehi, ntlo enngwe le enngwe ke sekolo. E re ke phete mantswana, ntlo enngwe le enngwe ke sekolo, ke university, ke college, ke mo o qalang ruta ngwana bophelo teng, mo o qalang o mo ruta tlhompho, mo o qalang o mo ruta le bona boikokobetso mme wa ka. Ntlo enngwe le enngwe ho sa kgathalle hore ke mofuta ofe, la e ka ba mohlongwa fatshe, ka hara mohlongwa fatshe ngwana ha le teng, ke sekolo moo tshwantse mo rute bophelo. Mme ke a tseba mosebetsi o matsong a hao mme wa ka. Bona jwale ha hona mme ya re tlameleng e be re alla hore ha ilo thola ngwana sepetlele, ha ilo fumana ngwana mme wa hlokahala ka phapusing ya ho pepela. Tshwantse be ha ho jwalo, no, tshwantse be ha ho jwalo, tshwantse be ha ho jwalo hore ha mme a ya sepetlele a ilo pepa, ebe re a thothomela re hela eba o tla kgutla kapa ke a kgutla. Mme wa ka tshwantse be ha ho jwalo mona mo re phelang teng, na ingene re phelang ka hare ho yona, tshwantse a o tlisa bophelo botle, ntho di tsamaye hantle. Tshwantse ha ona mme ya langa alla ka baka la boitshwaro ba batho ba tlameang ho mothusa sepetlele, ba mo jwetsang diepe ntho di hana ho fela sepetlele manore o tla ipona ha iso be nako ya hao, o ska re tina ka ho lla hore etsetsa lerata. Tshwantse be ha ho jwalo mme wa ka, no, tshwantse be ha ho jwalo. Ke a hana mama mane, empa ntho tse jwalo di a etsahala, ntho tse jwalo di a tshwantse be ha di etsahale, empa di a etsahala. Askisi mme wa ka, maoba ke le ka utlwa bohloko a ke utlwa hore ho na le mme le mora hae ba bolaile ngwanana wa 24 years hona teng mona Soweto. Ho thwe mme o na le lemo tse 43 ba bile ba kwalletswe. Ke ile ka swaba ka utlwa bohloko haholo ka re letsoho la mme, letsoho la mme.
ke letsogo le yentsweng ka tsela e nngwe gore ka tsela e nngwe e tshwantse be letsogo le mofuthu o mametse lenaneo la Makgulong A Matala wena maina Matsesi ke na le wena Makatleo Tsholo le wena Tshidiso NW ke a bona Sello Lefu Sebeko ke leboahle le wena ke Holy Molia le Kape David Motlatsi Robert ke a bona Bongani Khotso ngwaneso le wena Moabi dumela bawo ndiyacela ke ena pina ha mme wa ka a go itshwara ukhusela umoya wami e re ke kopane le ntate moruti maine o seng hona re bua ka wena mme ya ikgethanga re bua ka wena mme hobane modimo o bopile ka setshwantsho sa hae ntate maine ha ke batle ka jeno ngwaneso mora maine mofokeng wa ka e motle e be ntse ke ya kona ke gore ke bua ka gore ka bohlokwa ba ho ba mme sebaka ke sa hao mofokeng Ntate Maine ha o hantle Ntate Matau go etsala jwang ka jeno mora Maine o ntse jwang ka mo a go kena perutla mofokeng Ntate Matau tsala pele moruti wa ka Ntate Matau a ke tsebele nna kupa modumonyana ka mora mohlomong e seng o go khutlela hape ka nqena ka kanaleng ena ya ka ke khutlela wena hape ntate wa ka jeno re bua ka bohlokwa ba hao mme wa ka ke a tseba hona le ntho tse ngata tse o tshwereng hona jwale hona le ntho tse ngata tse utlwisang bohloko hona le ntho tse ngata tse botlang fela tseba hore motho wa bohlokwa nakong wa o kgone o kgalema ngwanena o etsetsa diyepe o a o tela ko molebale ka jeno a ko lebale fela ka jeno o ko itshebe wena jwalo ka mme o tla inahana le yena nakong o ba le ngwana a na o tshosetse mme wa ka hore ke tla ipolaya ha o le tjena ke tla ipolaya a etseng a bapale ka maikutlwana hao mme wa ka jeno a ko itshebe o re modimo ke nna enwa ke ipeya bonamelong ba maoto wa hao gona le bomme ba bang nako nngwe matsatsi a bona le bomme ba bona gore o fumana motho a sa thabele hore ke mme wa ka thaba o mme o entswe ka setshwantsho sa modimo e re ke leke mofokeng wa ka e motle ntate Maine hape mora Maine khotso Ntate Matau ha ke tsebo na hona le nthonyana e re ithitsitseng mono ke tsebe etsa jwa fela tswela pele moruti Ntate Matau e re le nna ke nyolohe mamela ntate Maine a ko theoleditse jana tsa hao moo mme wa ka morata ba tsena tse re buang ka tsona o tlo phahama o tlo ema man la ona le sera o tla sheba mahlong o tse ditsietsi ke a o jwetsa after this you are right mama amen hallelujah ke joy wa mofulenga morra Maine tswela pele o ka kate ngwana mme Ntate Matau le ha re qala e ka re di khokahano ha e bentle moruti wa ka empa ke dumetse modimo re tla be re fitise lenaneo lena mo le tshwanetse le teng ntate wa re bua ka bomme hallelujah ke letsatsi le letle lena la bona mme homme ye mong seng ha ka jeno lena ha ke re ho yena morena wa khotso wa mohlono fatshe modimo a mo boloke ntate Matau lenaneo lena ha le qala fatshe o na le dintho tseo di buileng ka mme o na le dintho tse ileng tsa rutla pelo ya ka
mme ka ba ka qetelletse ke nahanne hore mohlomong o seng hona mo re tlo ema teng ke mantswe ya reng fela go na le motho a re thotlileng o tlile o phetha mantswe a o bile wa pheta. Amen, amen. Baka jelenta re bua ka mme. Oi. Re bua ka sebopua kapo re bua ka mmopona wa Modimo o kgethehileng. Mme molemo hohle mo le hona teng. Yes. Sena hobane Modimo o rata ka tsela e kgethehileng. Amen. Nate moteng hona le bana ba bomme bao ke ne ke lakaditse hore re ke re ba shebe o seng hona ka haro Bebele. O tlhobone mme na o jwang, tlhobone mme na o jwang, o hlola ho le thata mme o kena dipakeng. O na le mme mo lebitso la hae le lekanya nonyana, lena bitso la hae le lekana nonyana ba tseleng, le molekano wa hae o Modimo a buang le yena. Empa o na le ntho e leng ya batla ntate Motau e etsa hore ke ipotse dipotso tse ngata. Oh yes. O re na hobane maemo a ile a eba ka tsela e jwalo bukeng ya Exodus kgaolo ke ya 4. Exodus chapter 4, mmena lebitso la hae le hlalosa nonyana. O tlhobone mmena na o jwang. Ntate Motau Exodus chapter 4. Ke a ho yona moruti wa ka. Kgaolong ya 4 temaneng ya 20 a nang le metso e mene le temana ya 25. Exodus chapter 4 verse 24 le verse 25. Momamedi re ya verse 24 re be re ye verse 25. Ntate moruti maine ke ho yona ha ke etsa tjena. Ntate Motau mme ha ba le tseleng mo ba robalang teng Jehova a kgahlana le Moshe a batla ho mmolaya. Ntate Motau 24 re ha ba le tseleng mo ba robalang teng Jehova a kgahlana le Moshe a batla ho mmolaya. Moshe o tsamaya le mofumahadi o tsamaya le lelapa la hae. Empa jwale mona verse 24 re Jehova a batla ho mmolaya. Mme yo lebitso la hae le lekanya nonyana verse 25 re yaba mo sefora a nkang lehakwe. Yaba mo sefora a nkang lehakwe a kgaolang morahae nama ya ntlha ya dipejana a e lahlela maotong a hae a re ruri. O nna o mohatsa ya madi. O nna o mohatsa ya madi. Verse 26 re yaba Jehova o a mo tlohela. Ntate Motau lefule le tla le tlobile Moshe. Obane mora wa hae o na soka ba a kena selekaneng sa Abrahama. Maine Mora wa hae ho na le ntho a tsamayang ka yona ye boima e ka mo sitisang hore a be le kabelo lehloholo le Modimo a le buile hodima Abrahama. Maine Lena ha bona hore lefule tla ho monna wa hae. Yano re nkeke ka motloela shwa ke le teng a morena. Mena re re ke eme dipakeng. Amen. A nyane ho tshwanetse ho soka mpa a tshwan. Mena ntate Motau a Bebele re a nka leitshwenyana kapo a nka lehakwe. Amen. Ya o bolotsa mora wa hae. Ya ra mora kena selekaneng kgalefo ya Modimo ya tlohella Moshe. Bona na mmena na o etsang. Bona bohlokwa ba mmena ke
ke bofeng o na le ntate ya ka supa mosengona a re a tlanketsa hantle molekano wa mme a tlanketsa hantle ntate Moteho ona le moradi ya ka supang a re mai o mo entsa hantle a ema dipakeng o ja bophelo bone bo le bobe sefora o ema dipakeng a re ke bua ka yena sefora hangata ntate Moteho empa ke le ka re ke molate mmena o etsa mosebetsi o etswang ke banna hantle se ena na tshwanetse be o boloditse jwale o kena mono ka lebaka la o ba metsi a kena ka tlung monna a ka nna a sware e re ke nke mosebetsi ona empa tlotla e tlannetse ho wena moshe ke mo ratela bokgabane ba hae mmeno ntate Moteho ayema mosadi enwa ayema mmenwa ayema are lefu le ketela kena ka tlung yaka monna ka ke a shwa monna ka ke lefu la mohlotha ke mo shebile ke bohlokwa ba mme maine ntate Moteho le bohlokwa ba mme na bojwa ntate Moteho ya makapele hono hobe amen ayema musamo mushaka ba shwile Gaberile ra bala ya ba re qetella ditaba tsa hae hona mo ntate maina a ko eme hape mo ke ba le verse 24 ena mo mamedi a utlwe hantle me ha ba le tseleng mo ba robalang teng Jehova a kgatlana le Moshe a batla ho mmolaya ya ba mo sefora ankang lehakwe a kgaola mora hae nama ya ntlha ya dipejana a ilahlela maotong a hae a re ruri ho nna o mohatsa ya madi a ema pakeng a re monna ka hano shwa ke le teng ntate Moteho ke re ka shabo re na sefora o etsa nthwena e le mmaga batla ho bolaya Moshe e le modimo bona na mmeno na o etsa ha maine o etsang ka jeno le bona mmeno ke modimo o batla o bolaya Moshe o bane Moshe o tsama le mora ya sa kenang selekaneng mmeno o re le habenyane mosebetsi wona o assignetse wena ke ka o tshwalla wa shwa ke le teng kai khona ntate Moteho o na le bomme maine ba ka supang ka jeno lena oh yes gore ke ile ka hana wa shwa ke Moshe ke ile ka hana lefu a le monana rela ke Moshe o na le bomme ntate Moteho oh yes ba ile ba oka bana ba bona go apola go apeswa na ye mare ngwana ka ke a shwa ke le teng ntate Moteho ke re ho na le bomme ba itseng a ngwana dintho di sa tsamaya hantle mosebetsi meno a ema ka maoto gore ngwana ka ke a fellwa ke bokamoso a ntse a bo shebile aya ho modimo a re modimo keke wa mo tlohella go bua nnete meno o ya ho modimo o re modimo ke a tseba ntho o e batlang ke gore go be le ntho e tlohang ho ngwana eno gore lefu le seke la ba teng meno gore modimo ga o ka wa nsebedisa modimo mpo nsebedise sehleng sena se ka ba wa ntlohella seasoning ena se ka ba wa ntlohella e re modimo empe ba nna ya ema sekgeong ntate Moteho Moshe a ka ba shwele e ka ba shwi empa le mmenwa e le mme wa bana ba hae a ema ka maoto wa tseba re patuwe bohlaswa re patuwe mamphemphe re patuwe diretse le ditshila ke bommarona maine re ko bolelle nnete bommarona go na le dintho tse ba di jereng ba bangwe ga ba kule fela ba
ba bang ha ba ema hantle fela bothata ke hore ho na le ntho tse ba di jereng mme o bohlokwa fela a bohloko mme o kgethehile Ntate Motaung ha ena sekgokahano ena e tsamayang e sitisa ho na le dintho tse ke tshwanetse ho di phuthulla hoseng hona amen ka baka la mme bohlokwa o tloha Ntate Motaung re fihlela le maemo mafumahadi a rona re bonang bohlokwa ba bona jwalo ka bomme eya ka nnete Ntate Motaung ba kena dieteng tsa bomma rona amen mafumahadi a rona a italle a shanake Ntate Motaung ho be ho le hobe re nke ka mo tlohella eya bo jwalo ka Ntate Motaung tsuonyana e phutha ditsuonyana tsa yona bone mofumahadi a nka role ya mme Ntate Maine ke ka ho itseng ha ke qala lenaneo ka re mme wa ka tseba hore o motho ya special ka tsela e makatsang o entswe ka tsela ye nngwe e ikgethang e mang kapa mang a kekeng a e utlwisisa a go bone ntho Ntate Maine ya o tlang ka yona ka jeno ke qala utlwa taba tsena tsa sefura ke bona melaetsa e mengata e kena mona e re Motaung re qala utlwa ntho eo rona ho Ntate Maine mona pheta hore na ke o kae ke Exodus 4 verse 24 ho ya ho verse 25 atch Maine Ntate Motaung sefura Mesefurare ba keke ba shwa ke le teng a go ntjwetsa Ntate Maine sefura jwalo kana etsa nthwena o supa eng ho bomme ke letshwao le feng le wa le fang bomme Ntate Motaung sefura supa ho bomme hore sohle seo e leng sa hao wa se baballa ha se ka sa kosa wena bophelo ke a leboha kgokahano e ka re ntle jwale jwale Ntate Motaung sefura supa jwalo ke a tseba hore lebitso lena Ntate Motaung ha o qale ho le utlwa lebitso lena la sefura lebitso lena re na le lona le dutsudimo mane ka haro Freistata Maine jwale Ntate Motaung a hana sefura re ba keke ba shwa ke le teng yes re monna ka keke a shwa ke le teng hallelujah ngwana ka keke a shwa ke le teng hobane ha moshana e shwa e le hore mora ha o ntsa phela o na sa fetshwa ke mang o na tla rutwa ke mang tsela Ntate Motaung a yena sefura jwalo ka nonyana hobane lebitso lena le hlalosa nonyana a fofela hodimo Ntate Motaung modimo a kgalefo etla sefura sa ntho eo monna na tshwanetse a etsa aye mosadi aye Ntate Motaung ha o bala di manuscripts tsa meetlo ya Majuda una sa tshwanela mmena empaneng a re maemo a le tjena ke roba protocol bakeng sa monnaka re haeba ho na le protocol ke a e roba itampa ya banna ya shwang mme o bohlokwa hakakang a bolotsa ngwana hae bolotsa ngwana enwa a seiva monna ha Ntate Motaung ke adima lentswe hle seiva monna hare ntwena ne imetse ngwana enwa o ka bo swele mme wa ka lelapa la o le keke la nkua o ntse o le teng hle mme wa ka o keke wa tswa ka tlung bana ba hao ba robala strateng o ntse o le teng tshwana le yena sefura mme wa ka bana ba wa keke ba robala ka tlala o ntse o le teng bana ba hao wa keke ba robala thuteng o ntse o le teng tshwana le sefura tshwana le nonyana yena hai Ntate Motaung nonyana ena re kgalefo ya modimo ha etla hai ha e tshabe e re ha e bila sefela nonyana ena
e re kgalefo ya hao e tingwa ke mohau wa re sokolong monyana ena e ema dipakeng eba e se phamisa lentswe Sure. e re ka ya hole le wena Yo he. Ate motao e re nke ke tloela sefora mme o bohlokwa mme bohlokwa mathela bukeng ya bobedi ya Samuele mathela bukeng ya bobedi ya Samuele ke shebile nako mo e leng hona teng Maine nna matso a ka thothomela monna ke sa shebile taba tsena tsa sefora e potlaka o ye mo Samuele o tla re balla yena. buka ya bobedi ya Samuele chapter 21 Momamedi mo leng teng 2 Samuel chapter 21 buka ya bobedi ya Samuele kgaolo ke mashome a mabedi a nang le motso le mo temana ya pele Ei, e re mehleng ya Dafita ala ya e ba teng ka dilemo tse tharo tse hlahlamanang. ntate motao mo bolela hore komello e ne le teng Ya ntate wa. ho bolela hore ntate motao nka nako eo ho no sena ba ya masimo hobane ho no sena se neng se ntshwa ke masimo pula le sane le hodimo le ne le kwetse dithoba tsa lona ka nako eo ya Dafita didiba tsa le hodimo di ne di sa kopotse Ei, modimo na kwetse bebele re Dafita bosa Jehova me Jehova re ke ka baka la Saule le la ntlo ya hae madi ke ka baka la Saule le la ntlo ya hae e madi ka moa a kileng a bolaya Bakgibeoni ka teng. beswire ntate motao ya ba morena o mema Bakgibeoni Ya ba morena o mema Bakgibeoni a bua le bona. hai bua le bona Bakgibeoni bebele re E be se bana ba ba Israele ba bana ba Israele e ne e le ba setseng ba ba amore. ba Israele ba ne ba hlapanyeditse pholoho Saule a mpa rata ho ba bolaya ka ho tjhesehela bana ba Israele le Juda. ntate motao Dafita hore ho Bakgibeoni ke tla le etsetsang kapa ke tla etsa pheko ka eng hore le hlono le faletse hore le hlono le fatshe le fana Jehova Amen. Bakgibeoni ba re ho yena verse 4 ke shebile nako a re bane ha se taba ya silivera kapa ya kauta e mahareng a rona le Saule le ntlo ya hae Hape ha se rona re ka reng ho bolaelwe motho Israeleng. Dafita re ke tla etsa seo le sa se bolela ba re ho morena monna ya neng a hopotse hore timetsa Ya neng a re retse bobe hore re timelletswe ruri naheng yohle ya Israele a re ke re fuwe banna ba supileng bao e leng bara ba hae re ba fanye pela Jehova Gibea wa Saule motlotsuwa wa Jehova morena a re ke le file bona. ntate motao ho nkuwa banna ba supileng ba fanyewa mo ke le ngwana teng se ke le temaneng ya 10 ho nkuwe le bana ba Rispa ba babedi moradi wa Aja ba wa ba faletseng Saule e leng Armoni le Mefibosete le bara ba hlano ba merabe moradi wa Saule ntate motao vesenere ya ba Rispa moradi wa Aja onka le sela le mahwashe a ikalla lona o dima le fika ha e sale ho qala ho kotulwa ho isa metsi ya lehodimo a nela dipopo tsa bona se ke a dumella dinonyana tsa lehodimo ho tla dula hodima tsona motshehare le ha e le dibatana tsa naha bosiu mme ena ntate motaung ra ke ba se dipopo tsena di rusullwe Amen. a dula hodima le fika o fihlela lehodimo le thibolla didiba verse 1 ne le tjhala empa lona mo re tsasa hanteng kotuletse le teng ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha
mme o bohloko eya ke rapella bomme bohle sebeletsong ya lesedi bomme bohle Afrika Borwa le lefatsheng lohle ntate ba boloke ba fepelo ya hao lerato la hao le ba khurumetse mohau wa hao o dule o ba bolokile ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. ntate moruti Maine Ntate Matau sontaheng sena jalo ka re bua ka bomme e re ko bolelle Mofokeng o file bomme matlana makatsang ka temana tsena tseo ba fileng tsona o bontshitse bomme hore ke batho ba bohlokwa hakaka le ha o le thata jwang le ha dira di ba potile le ha ba potilwe ke poho tsa bashane empa ke batho ba bohlokwa ba ka khona ho yema ba sheba sera mahlong ba tseya ditsietsi o bontshitse bomme ka jeno ho khene ho exora mane ho sefura le mona ho rispa Ntate Matau hore motho wa mme ke motho eo modimo a mo entseng ka tsela e nngwe e kgethehileng Maine ha ke tsebe ke reng ho wena Ntate Matau re se modimo sebaka e se mosebetsi oh yes ke a leboha moruti wa ka ha re feng modimo sebaka a etse mosebetsi ha re feng modimo sebaka a etse mosebetsi